Jaja uli, jaja sah. Iku kudu jaja. Oh, Brata, Brata. Jaja. Kedelun ngapal tuh. Jaja uli, jaja ngino, jaja satu. Kemodalan di mulut. Aduh. Sing nawang gumi kedubrug. Mai gumi gerupuk pedagang jaja. Hah. Aduh. Diapin gerupuk? Sebet ati saja kéwala ngranang sebet sing ulian gerupuk. Lén bok gumi gerupuk. Dini jani dini di Kediri Raja. Gumi gerubrug. Kelem sing pegat-pegat tuh. Kayang jumah makalung. Kayang kuren tiang jumah sing dadi pedin ji bungut. Sing bang pesu, do pesu masan gumi gubrug. Sing dadi orin mas paksa dadi pesu. Wih, ben kalau di mang pesu kuren tiang tuh Déwa Ratu payas nih. Yén kal kosiji, yén pesu kurenan tiang tuh Déwa Ratu payas nih, Bu, misi ke salon. Apa beda ada modal wali di pura dalem cara jani. Wih, kal ke pura jam 8 peteng ini. Kurenan tiang jam 7 semeng buka salon. Payas. Jam 12 tengah mulih. Memang kucit kamar. Tiang sing sombong, tiang sing ajum, kurenan tiang tuh. Omang kucit ngamah nak misi mau sanggul, Bu. Mau lipstik merah pipi, misi bulu mata. Natat maman kucit. Teken di kandang kucit tuh beliau bengong bekucit. Sing ngamah ya. Berpikir mirip kucit. Tumben ada céléng mau sanggul. Ya apa kénten tiang sing ajum, kurenan tiang yang kurenan tiang, mana payas kanti ke salon butuh Déwa Ratu. Jelik nih. Kéngkén sing kéto, Pak, kéngkén sing kéto, Bu. Potong kurenan tiang gedé. Enep badeng. Sing selem, badeng. Siapa yang pengen apa belah? Siapa yang pengen terus terang tiang setia luar biasa janti. Makanya laki-laki niki wénten ngiring kamih tempo dia. Dia apa yang jelek kurenan ini harus tetap setia. Kenapa? Karena kesuksesan seorang laki-laki, di balik suksesnya seorang laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Tepuk tangan untuk wanita. Makanya laki-laki sebagai penabuh, mari kalau ingin Anda lebih sukses lagi, tambah beberapa wanita lagi di belakang. Bang, protes kalau ini. Enak nagel. Tapi ini kénten terus terang yang kurenan tiang manut payas jegég saja jegég. Setia tiang saja setia, tapi luung nih kurenan tiang pek Déwa Ratu awet. Awet luar biasa, makanya temu-temu iki ring gameh yang keldot ngalih kurenan pengawet cara tiang, diolas do ngalih kurenan jegég. Karena yang kurenan jegég, po pasti umur 60, 65, apa ben kanti po 70, sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet itu. Tapi nak pengen terus terang, kurenan tiang punya kelebihan tidak dimiliki oleh wanita-wanita lain. Kurenan tiang tuh ngalih pis dua seken. Dija jang tiang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat. Ijo jang bakat. Makanya yang sebagai seorang wanita, napi malih mangkin ke pura pih Déwa Ratu, ibu-ibu PKK di top. Tepuk tangan ibu-ibu PKK. Penyanggra luar biasa, pih di belakang PKK ngatur tiang wédang, siu, bau parfumnya top. Nika baru bau parfum PKK. Karena napi? Karena kena ban tiang nak PKK, nak cenik, nak bajang tu uli bau parfum kena ban tiang. Yén ada nak alit, yén mau niki lah. Bau parfumnya paling banter ya, kapur barus. Ciri itu nak cenik betul. Yén suba masuk SMP, SMA, ABG, raos anggo niki lén. Bau parfumnya pasti keras, menyengat. Selat 2 kilo bau. Casablanca, Gatsby, Bulgari. Nah, bajang tu. Yén suba kadi ibu-ibu PKK sané wau lén, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana, cepaka, jempiring. Nah, yén suba umur 60 tahun niki lén, bau parfumnya kembali keras, menyengat. Balsem. GPU. Boreh. Apa bin ya kanti suba umur 80 tahun, sing ngidang tuun uling di balé, bin ngeras. Mangsit. Kéto ya iraga di Bali, makejang. Makejang ada artiné, makejang ada gunané, makejang ada ciri-ciriné tu. Makané mangkin napi malih gumi kadi niki, gumi mangkin sing kena pun Déwa Ratu, beneh suba ujan cek nang ratang. Beneh suba apa dan nang bos saget ujan belabur, éwah niki Bu, kalau kena Bu, tiang lah nyamuk. Ajak tiang mau jago jani dini di Kediri Raja, gumi kéné cek éwah ngajak yo jago. Teko paling si duri yo. Bodo nunas pica, si keperandan, si malu yo. Oh, jani, wo, jangan dorong aja, aja lagu polo ni lemu ni, cilik ni. Eh, dabda abang iban ci, dabda abang iban ci, ngaturang ayah. Yén kéné té kemprah gumi ni. Lén-lén kén cai. Eh. Nah. Pesuang, pesuang, pesuang di banci. Nah. Jauhi. Ngato orang itu. Jaja sato. Ada gending ngelalin. Nggih, majeng penabuh, matur kusumayang nggih. Maksud siapa? Terima kasih, orang bahasa Bali apa ya nggih? Iya, matur suksema. Maturan kesema. Ada. Suksema. Masuk sema. Iya. Suksema. Bang, bang. Iya. Bengkong sih. Kaping ajengan. Pertama-tama. Kaping ajeng. Lek-lek satu. Raja Uli. Cek kesemeng ke Calonarangé, Jaja Uli, Jaja Gina, Jaja Sato. Kaping ajeng ya ampura, ya tiang mriki ungkul-ungkul meju. Majujuk. Ci meju ora, ci mara. Mara teka di meju mung kita magelekan ya. Meju. Juk. Eh, berangkat. Idane ambetan melinggih, ibu-ibu sami pecelepek-pek. Wah! Sangsok cang muji. Ibu em melinggih. Pedampiak. Batu masih misi pek dah. Sing misi. Iki mau buang nih, Pak. Puji buang. Eh, ibu-ibune pedampiak. Ibuke pedampiak, bapake sampunan ya celapat-celapat. Bapake apa ya? Glindang-glindeng. Oh, glindang-glindong. Ya. Glindang-glindeng. Glindang-glindeng, aduh, Ratu Betara, ya tiang panggodong 27 ya. Demen ya tiang sampun paling aturan ayah wenten yadnya. Nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ida Sang Hyang Widi Wasa, manggi stata pica rahayuan, pica jaja gina, jaja uli. Kok kena lalin bungut tiang ya? Sing ada terus kemo bungut jaja gina, jaja uli. Mangda kenak rahayu, murah sandang pangan wan rejeki ya tiang ya. Ampura ya nggih, nyanan saged iwang-iwang gen mbok tiang matur. Basa Bali kula ndereng baken basa Bali ngono kuwi ya nggih. Tadi itu? Lho niki tiang ceritane kan nak Jawa. Oh, salah. Tapi astungkara ya. Astungkara. Astungkara anggon jukut. Karo jukut tok astungkara. Astungkara tiang sampun dados nak Bali. Witanipun ya kula duwe bojo wong Bali. Oh, kuren ci nak Bali? Kuren tiang nak Bali, bangga tiang ya milu gen mbok dadi nak Bali, tai belek rumah. Tai belek. Makane mbok dadi nak Bali, mengko sing tan balik ke Jawa. Oh, sing tan mulih ke Jawa? Sing makita, sing makita ya tiang mulihan ke Jawa. Berarti sing makita mulih ke Jawa? Cang sing ngelah umah nu ditu ya. Apa lek-lek mulih ya. Awan di Bali sampun wenten yadnya ya tiang. Oh, sing lahuran nang di Bali. Nang Bali. Demen sing lahuran di Bali. Bangga sebagai orang Bali. Tadi demen sing lahuran di Bali. Lho, nang Bali terkenal seluruhan dunia. Nggih. Jemet makarya nak Bali. Tepuk tangan buat nak Bali. Ya, nak Bali apa ben ibu-ibu di jojo pemekal dini di Gameh nak mula seleng-seleng megaé. Nggih, cara kuren tiang nak jemetan ya megaé. Oh. Nggih, tuni jam 3 ndas lemah mbok bangun. Langsung megaé. Eh, ngencah gen pules kan. Nak bos peteng Pak Mu masak setengah 3 megaé nyanan sibuk ke didi tepuk ajak bisa goming. Kelejane muruk ngeleang. Wah. Lungan bato bungut dengan nang. Sing ora bangun tuh biasa ibu-ibu ini di sini di Bali tuh bersih-bersih malu. Bersih-bersih, masiram. Begitu mara jam 6. Jam 6. Jam 6 saluk kamen, saluk baju, macelana malu. Nyanan mekamen sing macelana. Nggih. Buang apa ya? Masuk angin jaja uli. Sing nyelek celana malu mara makamen. Makamen Trisandia ya jam 6. Masuk jam Trisandia. Mara yang maan gaé. Oh, semeng mau magaé kurang ci. Duh, semeng magaé, siang bin magaé. Oh, seken oh. Mareren kejep gén ba sore bin magaé. Bin magaé. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih magaé. Buang ci. Nah, semerek itu. Iya. Ini mula buang Pak Bejo, Pak Bejo. Jebok Bejo. Balik ya. Jebok. Oh, balik. Jajal ligu. Wah. Bang yang balik ya. Sing. Ya tuh ya, yang jajal uli sing lah dibalik sing ligu. Tapi luar biasa ya jajal gina jajal uli. Parang gina dadakan ya aturan ayah tuh mbok monto wah luar biasa. Monto ki mbok ngapa jajal gina. Mantas ben bedan. 40 tiban. Mati. Eh, Bang, selamat aja. Ora aja. Tujuan aturan ayah. Aturan ayah. Tugas niki, Pak, ampura, Pak. Ya, jumah tiang wénten odalan taler mriko ring Pura Dalem. Nggih. Eh, Pura Dalem. Dalem. Pura Dalem yang aturan ayah satu keluarga. Itu keluarga nggak ya? Ye, Mbak. Bapak anu cang kurenang ngayah panahe konyang ngayah. Onyang ngayah. Satu keluarga. Satu keluarga. Satu bulan pitung dina nanggu 5 menit to. Wah. Ayah menit lu inget? Lu nak ngatur ayah tulus ikhlas. Satu bulan pitung dina? Nggih. Satu keluarga sing mau pamit. Sing pamitan uling di pura. Oh, kok sing mau pamit, Le? Pangirit idupé. Maksudnya? Bos sing mapamit kan di pura ke nunas terus ya. Iya. Cuma sing nyakan-nyakan kurtai bilek apa ya. Eh, itu numpang hidup ada ning Cibubur to. Numpang hidup cang ngayan di pura ngae klatkat, ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok. Cang mula terkenal, mula jelema ngae-ngae cang. Iya. Di jelema ngae-ngae. Ngae klatkat, ngae penjor, ngae sengkui kan konyang ngae-ngae to. Lamun sing ngae kan sing ada tai bilek wong ngerti ya. Oh, iya ngae itu, tapi dia ngae itu sing jelema ngae-ngae adane. To madan tukang kae to yang di pura, di banjar, di desa to madan pengayah. Pengayah. Oh. Kurang cange ngayah. Yang kemudian kurang ci. Igel. Iso. Parang gina. Kurang ci parang gina. Panak igel. Panak igel masih. Eh, ane nomor satu tuh. Luh. Panak ci luh. Bawa mageber igel. Oh, selesai man juara. Sing yang igel manuk rawa kan mula mesti mageber. Lamun sing mageber to manuk rawa kena setip. Eh, to igel mesti mageber sing panas ya. Ceng, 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 ceng. Eh, mau bading. Pak bading. Manuk rawa to ijo-ijo mau kecos ke muka, nyeng, jeng, ke muka, sing klik kori apa? Nah, kene unduhan tugas niku kan wantilan gerek rampung. Kene berangkat. Bale banjar nu mau wong. Betul. Muruk di Tegale. Tegale muruk. Aduh, ket-ket pandan pulet-pulet konyang entik-entikan bot. Betul. Itu muruk yang penting semangat muruk. Hah? Nyong, ceng, nyong, nyong, ceng, nyong, nyong, ceng. Aduh, lipi, jek, jek. Langsung bubar manuk rawa. Oh, ada lipi lah itu. Lipi lah menjerek, jeng. Nyanan cotot lipi, nyanan apa manuk rawa, nyanan. Kan nu jajo gino, jajo uli kan nu. Ya apa? Apa nih cotot lipi? Iki mula buang nih, Pak. Iki apa saja, itu pada jelo. Loh, pada jeneng moni itu. Oh, semangat igel. Ngigel apa ya? Ngigel tari parang yuda. Ora yu, wira yu, apa anu wira yuda ada. Yuda, yuda. Oh. Oh, ini ngabot tembak. Oh, ini, no. Tembak dik, tembak dik, tembak dik, tembak dik, tembak dik. No, nyiung, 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 no, ni, no, ni. Apa tuh? Ambulan. Yeay. Wira yuda nih. Ada ambulan. Ya nak muruk di sisin jalane no. Betul. Truk liwat igelen. Betul. Ambulan igelen mesti noni, noni, no. Pasiene bangko noni, no. Bas kreatif panaji ambulan liwat igel ini masih. Zaman Covid-19 no. Panaji tuh. Panak. Mana kurang ji? Kurang tiang kan biasa. Yang asal boy inget ya ngatur ayan di pura cang mau kita kedek, mau kita ngeling, mau kita gedebek bahasanya ya, Pak. Gedebek. Pedih nah. Gedeg, gedebong. Ngomong kita ya, aduh, apa ya? Kadi rasa sing ngajian ya tiang lah kurenan ya. Lah, iki lho, iki, iki. Oh, ngayah makikik. Eh, makidung. Ngayah makidung di pesantian dong, oh. Kidung pesantian, santi, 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 om. Sing. Di santi, santi, om, bos, wodo. Sing pesantiané. Seka Santi, seka Santi, Om cangé milu dadi seka Santi. Ya, Santi, Santi, Om, Santi, Om. Oh, Om ci barang mau seka Santi gitu, seka Santi. Santi, Santi, Om, sing suwun to. Tuh lagu kok pelih ya kidungan. Engké, engké. Mabet nomor satu gé nyemak mik bungutné sepak-sepak. Udah. Purwa ningkang. Oh, tai bilek purwa ningkang. Tangguhan jumah ningkang. Oh, bading. Bading, pokoké tuan tiang boyo, reredan budaya duwé Bali nggih, yang bener kuwi yang belajari. Purwa kaning angrip terus. Kan tabuhané kan mulai. Penabuh. Tabuhan. Penabuh, petabuhan. Nanane, nanane, nane, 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 nane. Emang kok ngoyong-ngoyong emangé cang melaib apa ya? Eh, ci lemong. Cijo ada ci baji kali. Di Gambo. Gamé. Nggak kok. Di Gamé namanya, ci Gamé ini gumi seni nih. Nyén orang dagang batako dulu. Iya. Ci pun nawang gumi seni Gamé ini, ci itu melecehkan seni ada tuh. Ngaduh itu. Biasa ada di jodoh kita cari renteng, kita cari igal bojog, cari cuna. Ini cuma nunduk tuh. Sing ada. Oh, gitu? Nak kejadian loh. Kejadian ini. Kejadian kuren cangé ngayah masih. Nah, iki lho. Kan tawang ci nyonyon kuren cangé 2 meter tengah lah. Wah. Ya uli. Lu ci ini udah nyonyon kuren ci gedé ajum ci ada tuh. Eh, Le, kok ajum? Cang mau nawang tuh nyonyon kuren ci mulu gedé, putih, mulus bener. Muncuk niki selem bedi. Misi kadang cenik di sampai muncuk itu. Betawang cang, udah dini ci ngomong nyonyon kuren ci, sombong ada di situ. Kok apal ci nyonyon kuren cang? Berarti ci ngamah-ngamah kuren cang. Padahal boren cang asal bejog lewat nyana, jebug lewat, Bu. Lebih nyaluk celana gitu kan. Nu masih ci ngamah-ngamah. Nek itu mulu sakti, mulu tenget dong, sana. Adi keceplosan. Ih, jelema jaja uli, jaja gina, ci. Sing. Hah? Ci cepedeh, ci, ketimpal, nyamo. Tadi ci mau golek benang, dibantu nyamo cacang. Ci pedeh ulian keto, ulian keceplosan, pengucang padahal cepok kan dulu. Eh, sing dadi pedeh ya. Oh, pedeh-pedeh kan nyamo. Nah, nah, nah. Hah? Sing pedeh, ci. Ping kuda, ci, Man? Cepok seken diajang menjadi cepok. Nah, nah. Coba kene, jangan timpal malu kanggo. Sing dadi pedeh kan? Sing dadi. Cang ping enem man kuren ci. Wah! Lho, kok ci kok, kok nengeng matan sini? Ping enem masih kuren cang. Ci ping kuda? Cepok. Kan lu susukne ben lima. Begitu? Ini nama ben papat. Sing ngae gawe boya-boya melanggar hukum, melanggar etika. Nah, terus satu aja, Ben. Adi unduk nih kuren ci misi tinggal, tinggal renteng bisa kita tinggal unduk. Nak pegat tali BH. Dikejo belian kuren BH mau kiring ayah. Masa cang muani ke peken beli BH kan sing lucu ya. Nah, ini carane. Pis bang ya. Bagi pis. Oh, bang pis, Bu, nih untuk beli BH apa sing kene ya ketulak bapak sing kada runguan ya lakuren. Bagi pis. Bang pis. Kudo. 2000. Ye. Aduh. BH apa ji 2000? Nawang Jisiu sik nyonyone kan man 2000. Sing ada nyonyo Jisiu. Begitu? Sing Pak nu luwung nih tekek ya, padahal mau tepuk benange nu ngatut besik budul, budul, budul. Ngayah masih ya? Ngayah nyenyeng nyong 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 pat. Ada. Iki lho. Tali BH pegat. Pegat tuh. Pegat. Ngeng, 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 langsung. Bingung. Bingung. Ini malu. Ini kene nang mudian tuh. Dan duduk nyonyoné ulung. Ben duduk, ben lilik lemah, ben duduk. Tumbén jani ningeh ada carénténg duduk nyonyo. Sing ada. Daripada sing duduk nyanan dané jero mangku duka. Aduh, gitu. Lho, di jeroan pura nak ngastawayang aturan, oh, maditya siya parem jyotiragni teja. Aduh, nyonyo nglilik kok. Jero mangku kabur. Sing ada, sing ngaé ke sing ada jero mangku, man ngurus nyonyo rejang rénténg. Jadi kéné nah, gumi kéné jani dini. Gumi geruduk. Gurubuk. To mbok ulian grubuk megrudukan. Coba, jani raga kéné, awak ngelah pung lingsir, awak ngelah dadong. Aja. Iya, jalan itu timang, kéngkén tadi kalau gumi kéné né. Raga awak belog-belog ajak dua sing pelut penapa ya. Saja. Ngatur ayah, ya ngatur ayah, tapi grubuk kéngkén ya mak gaé. Oh, kau dadong. Yuk. Kalau dadong kéné, dadong sing perlu kawin. Nah, engkén. Yé, dadong lero tenak pragina. Pragina. Oh. Demen ngigel. Saja. Demen magending. Kalau pun ingeh ya gamelan. Cek mungkin won atin ya mungkin gelem ya cek pasti pesu ya ngigel. Pesu mbayone. Oh. Ibi ada papah ulung, papahnya ulung. Oh, soda buah. Ya ngigel. Ngigel masih. Oh, ngigel. Wih, lah. Dibi cicing mau kerah di pompa nih. Men? Ya ngigel. Waduh. Tugasne nyoh ulung ya. Ngigel. Ngigel. Tepen. Kamu lah. Dadong ya mangkal ya. Pesu lah dadong yang dong. Hah? Dong. Sini dong. Yang, help me please. Oke. Oke, tolongin. Itu lagu apa, Jok? Tolong! Raja Uli! Madak pulun picik pang majujuk angkuk-angkuk. Stop. Macem-macem ajak kesaktian Dadong Rérot. Ini bukan ini. Ada. Eh, cu. Cuk, apa itu? Aing pegelang. Aduh, jorok, aduh. Ngoyong, ngoyong. Ngojot. Lagi ané. Dan kenyang di jalan, ngalih banjar gambih 200, joh sajan. Obat aja uling Tabanan, uling Bajo, ngalih gambih, telah-telah jadi kentasin. Lucu. Aing, aing tenang, pegelang. Nah, lu udah resem dong. Kemudian ci repot, dadong ngelah, ngelah dadong, ci kang ide, meh, tetak bungut, eh. Aing. Ya nak kelih ulian pos, kan? Oh, gitu. Ya, kan, mis. Ya, dia kata dadong, eh. Dadong ladu mana? Ada, ada. Oke, nih. Nunas ica malu deh. Iya. Ini marem nunas ica, tuni dan nunas ica. Lho, kok ngelikit cara siap kirim metaluh. Dia tuh. Ijo buron, eh. Jo, dah jangan buron. Paling tuh. Ratu Hyang Déwa Déwi Betara Betari sané meling-meling iriki ring Kahyangan Dalem, ring Banjar Gambih. Aksi sembah bakti titiang I Dadong Rérot, tembé titiang aturang ayah mriki nggih. Janten wénten panguruk saking Banjar Pandé, mamut sing tiang main nika itu. Nggih, to. Atut mamut ada nih. Dua generasi udah gendong ini. Ring gua tua kanti kanti gaéna umah kén banjar ini yo. Ada dadong ke gaéna umah masih kén banjar niki Ratu Betara. Ini ada umah ini. Ngayah malu mara nak pinunas ya. Mara bantuk sembah baktin titiang, nggih titiang iyang ngayah mriki dumadak nu malih kayang niki malih Ida Betara pacang tedun napak pertiwi malih tiang upah Ratu Betara. Eh, tiang sareng. Eh, tiang milu masih. Pas karuan tiang telung tiban dan tiang kijau. Dagat medem kan. Wau suud Covid tu wau tiang ngidang ngigel niki jebug ipun tukang traktor di Kerinci dumun Ratu Betara. Duduk tiang ipun dados pregina dekat rika ring Penatih. Mangkin terkenal ipun, ngidang ipun membangun rumah kéwala lacur. Oleh ipun nyicil Avanza mangkin sampun tarik kén dealer Ratu. Ini damaya. Niki dak cilik. Nggih. Pertama ipun ngelah Karimun madep belié kén I Tut Mamut. Nggih. Ngidang lantas ipun meli Avanza nyicil, empun lunas meli ipun mobil baru Xpander. DP 80 juta, yan napi niki lantas wénten Covid, tarik taler kén dealer. Lah ipun tegal daswara, pangidang ipun ngubunin keluarga mengula bunga pacah ipun dek cilik Ratu Betara, yan punapi niki sedang mabunga bunga pacah ada peke-peken Tabanan ji siu kélo Ratu Betara. Kayang kampil ji siu. Ledang, Paduka Betara micayang pamargi dumadak dumadik titiang dadi pregina sida rahayu taler ida dané sareng sami riki lalapan antuk puja pangastutin mantran titiang Ratu Betara. Andai ku tahu. Katanya kok mantra kok lagu pop.